Hi atu i kan hmuhmi hi Nu Sung tiah kan theihmi kha si. Tutan ah hin an um lo karah thil a cangmi kong, cucun an inn lo kong a si ah, cun an pa Pu Jonathan kong a si ah, amah nih a hmurka tein a kan chimhnak caan si lai i Nu Sung nai nan inn a puah lio ah khual an tlawng ti kan theih. Zei herh bik ah dah nan tlawn sau nan va rau ma? Zarhkhat hrawng kan rau i kei hi Kalaymyo tiang ka kal i ka ule le annih pawl hi ka ṭa kha a mang kha a dam lo i India lei ah khan khakha va kal va rih ta usih an ti. Annih kha an kal i an kir lei kha an ka auh ṭhan. Si zarhkhat hrawng kan rau. Si khual nan tlawn kar ah thawngchia hi bantuk thawngchia nan rak theih tikah hin zeitluk in dah nan lau ning a si na vun kan chim kho hnga maw? Kan lau ning hi cu chim ah hin cun mu a lau zong kan lau, kan thi zong a phang, kan khuaruah zong hi a har, chim awk zong hi ka thei lo. Hi zeitin khin dah zeitin dah thil a si ning timi zong hi pakhat me ka khuaruah hi a har tuk in a chim zong hin ka chim kho lo. A zumh zong hi kaa zumh lo. Sita i a lang in hi bantuk nan inn cu bantuk in um tiah thawng an vun nan rak theih ning le Hakha nan vun phak taktak tik i thil a cangmi nan hmuh tikah hin zeitluk in dah aa thlau ning si na vun na hmuh ton ning na kan chim kho hnga maw? Ka ruah ning le kan kan Hakha kan phak tik i ka hmuh tikah hin aa thlau tuk hringhran tin ka ruah. Sihmanhsehlaw kan inn pawng te hna a rawkmi vialte kan inn le kan lo tu cu a va lo cang i mu. Kan inn le kan inn pawng hi tluk i a rawkralmi vialte lak i kan nunnak ah a kan zuahmi cu Pathian dawtnak hi zeitluk in dah khuaruahhar a si timi tu hi ka ruah tik hin Pathian min zong hi ka thangṭhat, a lawmh zong kaa lawm tuk ti kha chim ka duh. Si. Atu hi nan pa kan inn cung kawi zaw te kan hei auh tawn sa mu. Ce khan cun kan putan te au mi dong an um i kawi zaw hei ti ko selaw hi sakhan ah nan phak tlawmpal an khumh colh ti kan theih i bei kan theih tawk ah khan cun chawnhbiak zong chawnhbiak khawh si lo tiah thawng a thei mi cheukhat nih cun a hrem zong an hrem len rua ti thawng kan theih i zeitindah atu tiang nangmah na theih ning ton hna ton khawh si ma na vun kan chim kho hnga maw? Si. Kan phak ni ah khan thonginn ah cun an va khumh i kha keimah zong cu nihnih chung hi caan hi bia hi an ka hal ve. Nihnih chung hi a hmuh zong kan i hmu ve lo, mah kan hmu lo hi ka pa a thih ni ah khan mah khan an chikkhat te an rak chuahpi kha si. Mah lawng khan kan mui aa hmu cu si i mah khan rawl zong an ka pe lo ee, rawl pek cu chim hlah ti dor khat te zong an ka pe lo ee, zan ihnak caan zong ka nei lo ee tiah khan a ti mah ceu ceu lawng cun a sining cu ka theih. Atu hin mi cheukhat Marilyn pa te pawl nih khan ton zong ah pah cang ton kho zong si pah cang ko tiah an ti i nang cu na tong kho rih lo. Kei cu tu tiang hi ka pa thih ni ka hmuh dah ti lo in cun tu tiang hi ton zong ka tong kho rih lo. Sitak. Hi a puahnak kong he pehtlai in biachokvai tam tam ngai Hakha si zong ah cun ramdang si zong ah tam ngai. Nangmah nih a si rua tiah na ruahmi a um ma? Ruahnak na ngei ma? Cu ruangah kha ruangah a puak rua ti deuh hrawnghrang khi ruahmi na ngei ma? Kan vun phit ta lai na nu. Hi a puahnak kong he pehtlai in Hakha siseh ramchung ramleng biachokvai tampi a um. Hi chung hin nangmah nih a si rua tiah na ruahmi na kan chim kho hnga maw? Tahchunhnak ah Kawizaw he nan um ka in nihin ni caan tiang ah Kawizaw a cawlcangh ning va si zong ah cun nangmah nih na ruah ning kha maw na vun kan chim kho hnga maw? Nihin ni tiang hi kan i umnak hi kum 15 hrawng a rau cang i keimah zong a phung men tilun ṭhan pakhat ka si tikah kan karlak zongah tefa zong kan nei lo, ahoza kan ṭuan lei ti hakkauhnak thinlung zong hi nihin ni tiang in Pathian nih kan dawt i kanmah le kanmah le kan sining tein cawng a thaimi kan si ko. Tin kanmah tein cawng thai rianṭuanmi kan si. Pathian nih thluachuah kan pek i motor te he tihin annih le motor khin rian cu a va ṭuan. Kannih nih le zung ka kai pah in hin khatalei ah Hakha cu khua si tuk fawn i hmuca hi kan ṭhi Pathian nih thluachuah kan pek i mah hmuca te zong cu vei an duh ngai te kan menh ngai te mah te kha zung ka ṭin in hin kan kan ṭuan i mui tiang hlei khat hlei hnih tiang hi kan ṭhi lengmang hi tete hin a cawlcang mi kan si ko hi bantuk hi vei kan pa nih hin a tuah zong hi a tuah bal mi zong si lo a hmuh zong hi a hmuh bal mi si lo i vei kan theih tik hin ka theih ka hoi hna hi cu e gas mah puak hnga ka vun ti tikah le kan gas le kan phih lo nak hi sau tuk cang fawn mah hlei ah mei zong cu a va ra peng i pawng u tein rawl chuang mi kan si vei Hakha kan vun phak tik cun gas men hi vialte rawh nak ding lam kha cu um fawn lo kan gas u zong amah ning tein um ko kha si tik hin ka khuaruah hi a har tuk ti leng hin cun zeihmanh hi chim zong hi ka chim kho lo. Sitak. Mi tampi nih an von chim tawnmi ah Nu Thawng kong hin an chim pah tawn i Nu Thawng he hin zeitindah vai taksa lei si ah cun rianṭuannak lei si pehtlaih ning nan ngei maw? Tahchunhnak ah mi nih an chimnak ah Kale thong um lio ah Kawi zawn hna nih amah va kha an piak i a chuak ti bantuk khi kan theih. Cucu a sining tawifiang in kan chim kho hnga maw? Si. Nu Thawng te he hin chungkhat zong kan si lo. Zeihmanh hi kan i tlaihnak hi um lo. Asinain kan inn pawng te ah hin inn tang te in aa hlan i rak um. A rak um tikah hin kannih hi a phungmen te motor kan va neih tikah cun mi thil phor in a pua cawmmi kan va si tikah annih zong cu thil phorh awk hi ka nei ee rak phorh piak u law hei ti tlangpi tiang an va don ma ti khan si. Thil cu an va phor i an va phorh tik cun a inn hin an va thlak. A inn an thlak i aa tlum lomi kha kan inn ah hin tlawmpal hi a chiah tawn. Cun a phorhmi hi titi keimah hmuh tawk ah hin cun a hlah kungpi si pawl mu ungsi hei ti khawngshu hei ti pawl hi a phorh i phoh te ze kan ti cu a men zong fawi i inn pawngkam zong siseh kanmah zong nih siseh kan herhmi paoh hi mati hin a sin ah cun kan va kal i kan va lak mi hi si ko i zeitin hmanh khin kan i pehtlaihnak cu um lo. Kalaymyo ah amah a va khan ti hi tah na thei ma? Kalaymyo amah khan ti hi cu ka thei hrimhrim lo. Si. Na vun chimmi ah khan vun pehtlai in te vaya Chinland News sinah Dawrthar khua bawipa nih a chim an timi cu Kawizaw te inn tang khan khat hi Nu Thong nih thla kum khat le thla riat tluk a hman tiah a chim. Cucu a si maw? Tahchunhnak ah hei hmang sehlaw zei bantuk ca dah hman? Cun hman man hei ti bantuk khi tah an pe hna maw? Cucun tah khakha innkhan kha vei midang midang pawl nih tah tahchunhnak ah thil nan phorhpiakmi hna pawl nih thil an i chiahnak khin an hmang cio ma? Cun zei bantuk ah dah nan hmanmi si mah cu vei khan pakhat a lawng si ti bantuk khin hei ruat ko sila maw? Cucu na kan chim kho hnga maw? Mah kan inn tang hi cu zeitik hmanh ah hin kan i um ka zong siseh kan i um hlan zong in hin tihin mi hi an rak hlan bal hna lo kan i um hnu zong hin mi hi an hlan bal hna lo cun amah kawizaw hrimhrim zong nih hin hlan hi a duh hrimhrim lo zei ruang ah ti cun inn pawngkam tete zong hi chiat ṭhat ni zong ah cawlcanghnak zong an nei lo zei si zong mah hi pei kan ṭhahnem khawhmi cu a si cu kan tuah khawhmi te hi a si ti a ti ni ni tiang hin hlanh zong hi a duh lo a hlanh zong kan hlan bal fawn hna lo cun nu thong nih a hlan ti an timi zong a si hrimhrim lomi a si ti hi chim ka vun duhmi zong a si zeitik hmanh ah inn hi kan hlan bal hna lo cun amah belte caan caan i Khampat lei in khual hi an rak tlung tawn i zei kan ti hnga facang kan phor i nan inn te hin i chiah chung u sila zeitin na si lai ti an ti aw a lawng ko cu ta i chiah chung ko tiah kan ti hna i an hei chiah i thaizing ah khan phoh tein an hei pek dih hna i mah zan kha zan hnih mah lawng bak khi kan hlanh mi hna cu si ko. Hlanh timi cu nan hmanter chung hna. Kan hmanter chung hna. Siseh, hohmanh a man cu nan hlan hna lo. Hohmanh a man zong kan hlan hna lo. Si, mah ahcun nu thawng zong cu thil zeimaw caan ah aa chiah ve cun midang zong nan i chiah ve tinak khi. An i chiah ve tikah. Si si zapi caah hmanmi deuh khi si tinak si cu. Si si ko si ko. Si. Inntang hi kan hlan bal hna lo natein harnak a tongmi atu a kal ciami mu innchungkhar khar Pu Nang Cin le innchungkhar hi kan ni le ka ṭang le innchungkhar vialte hi ti harsatnak an ton tikah khan zei si zong ah rak kan la ko law an ti tikah khan tarlei sang zong an si mi sin zong ah uk kho ding zong an si lo i khan e zei ti awk dah ṭha tiah kan ti i kan inn tang ah hin kan umter hna i a men zong in kan hlenhmi hna zong si lo. E hitin Pathian nih nikhat khat cu i dornak cu a pek te ko hna lai cu ta kan ti. Mah hlan chung te hi an zalong zalong tein um ve hna seh. Zei si zong ah serem lo pi an va um zong ah pi le pu inn tang cu pei si ve cu kan ti. Kanmah nih hin kan umter mi hna si. Tak tak. I atu nan inn siseh, nan motor pahnih tiang nan inn hna kha cu a dihlak in a va tlau dih i a rawk dih i khual nan tlawn kar si tikah minung cu zeimaw zeimaw te inn ah khin khi chiahtami khi kan ngei cio ṭheo tawn i mu. I a rawkralmi le a lotlaumi cu va tampi ko lai i nangmah na ruahnak ah zeizat man hrawnghrang dah khi chim awk a ṭha hnga maw? Zeizat man hrawnghrang dah a lo tlau hnga tiah na kan chim kho hnga maw? Hi cu a chim awk ka thei lo. Nan hmuh bantuk kha si ko i a tlau i a tlau dih taktak kha si ko i a chim zia awk zong hi ka thiam lo. Zeizat a si lai ti awk zong hi a ruah awk ka thei lo. Innchungkhar khuasaknak cu nan va theih bantukin mu kan har kan baumi vialte zong cu a va tampi ko i hi tihin a lo i a lo i a tlau i tlau dih khi si ko i makha cu a chim awk zong ruah awk zong ka thei lo. Si ta si vai tampi a dihlak kan va si ko mu. Si a dihlak si ko. Si kan nunnak a himmi tu hi Pathian nih a kan kilven te ruat ko selaw zei ti awk a ṭha kan ton cangmi si mu. I kan hnulei hrawng ah kan pu Er kha Hakha sizung ah zohkhenh awk a ṭha deuh lo, Kale a kalpi ding a si tiah ti si. Kale a kalpi manh loin Hakha nunnak kan liam tak. Mah khakha Kale ah kalpi khawh lo a sinak kha a ruang na kan chim kho hnga maw? Tahchunhnak ah cozah lei hna nih case a ngeimi si caah, a hmuh ngeimi si caah anih cu Hakha leng chuah ngah lo hi ti bantuk timi hna um maw? Siloin nanmah lei in hi bantuk rawhralnak si lio si tikah vei a zulkhaltu le cawnghramtu ding zong kan har deuh ti bantuk khi ma si na kan chim kho hnga maw? Si ka chim khawh ko lai. Makha kalpi ding si ti an ti khan aw si a rannak in kalpi in a ṭha ko ka ti. Kalpi ding in sizung ah ka va kal tikah khan a zei si zong ah a hmuh neimi an si. Palek pawl nih biahal kan duh rih hna ti an ti. Makha chuahter rih hna hlah u, um rih ko hna seh ti an ti. Mati khan kalpi manh lo te khan ka pa nih khan a kan liam tak. Atu zong mah nih kha Mandalay lei an kalpi tiah kan theih i a zeidah aa khawn bik a si? Si sibawi nih a zoh tikah khan a ruh le a ruh karlak ah hin a thlek kha aa tenh i makha thlek aa tenhmi kha kalpi zokzok lo ahcun a car lai a tai tang hi ca zong hin ṭih a tai tang zong thih khawh si. Mah ca cu a rannak in kalpi u ti khan an ti. Nihin kha a ren khawhnak chung an ti ti khan keimah hmanh hin ka zum kho lo. Kha an kalpi, Mandalay lei ah an kalpi. Tak. Atu hi nangmah hi cozah rianṭuanmi na si i hi bantuk nan ton tikah vei ah nan pu le nih vei zung na kai lo hei ti bantuk an in timi um ma? Zei khi zeitindah an in ti nan pu le nih an in ti ning? Kan pu le nih cun a zeihmanh na sia herh duh hlah law nang hmanh kan in hram kho lo cu ta maw? Zei si zong ah nangmah seremnak ning ti khan rak um na ngaih zong rak chia hlah. Vawlei cung cu a phung si ko i a ruah zia tu le a tuar zia tu kha rak thiam ko law tiah khan anmah zong an si khawh tawk cio in ka zung pawl zong nih siseh a bikin kan pu hrimhrim zong nih hin a ngaih hi a ka chiatpi tuk ve. Ka sining a thei dih tu hi cu ka zung pawl zong siseh ka zung staff an zapi te nih hin ka sining zong hi an theih dih mi hi a si ko. Tak. Sizung kan caan kan caan zong sau pah i nangmah zong rian dang rian dang khan na ngeih lai caah ramchung ramleng in a kan ngaihchiatpitu le hi bantuk khi vei thazaang peknak khi ca te a kan ṭial piakmi le vei an tampi khana pawl cung ah siseh, cucun atu i hi muicawl a kan zoh CCN channel timi website cung ah a kan lengmi si hna seh, cun Hakha i kan thlah tikah a rak zohtu hna sinah biacah ding na ngeihmi te um cun kan chim ta law ni lawm ko hnga. Si ko. Kan ton kan tonmi thil hi ruah tikah hin thinlung zong hi a fak tuk. A celh zong hi ka celh lo ka minung sinak ah hin cun celh ding khi a si lo. Hruh hmanh khi va hruh khawh ding khi a va si ko hnga. Sinain tin nihin ni ah hin ramchung ramleng mi pawl zong a bik in biacah kaan duhmi hna cu Pathian nih hin zeitindah kan sual ruang ah si loin mu kan tonmi thil kip cungah hin lunglawmh hi a kan fialmi a si i zei bantuk thil kan ton zong hin lunglawm tein um a kan ti tu zong hi Pathian si ko i amah Pathian tu nih kan sining zong hi a theih zei bantuk in dah kan um i zei bantuk in dah khua kan sak ti tu a theitu Pathian zong si kanmah te zong aa theimi kan si kan si lonak cung i kan tuah lonak si bantuk thil kan ton tikah hin vei zei ka ti lai vawlei si bantuk vawlei cun kan ton ding zong si ko harsatnak zong kan ton lai lunglawmhnak zong kan ton lai lungretheihnak zong kan ton lai sin si vialte Pathian min tein tuar zia hi thiam hna usih law amah Pathian kut cak tu hi orh bu te hin um hna usih law timi zong chim ka vun duh cun tuar khawhnak a ka petu hi ni ni ah hin Bawipa si hrimhrim timi hi nan sinah tette zong ka rak khan pah cun a lang i ummi zong nan sia ramchung ramleng ummi vialte kan ca hin thlacam hi sia rak kan herh peng ko thla hi rak kan campiak peng ko law timi zong hi bawmhnak hi kan hal pah hna ka lawm tuk. Sile caan tampi na vun kan pek i thazaang ṭhawnnak hna na vun kan pek. Cun ruahnak hna na vun kan pek i thlacamnak na kan sawmmi hna zong hi mi tampi zong nih thla kan in campiak lai i mi tampi ca zongah thazaang laknak si lai tiah kan ruah. Na cungah lawmhnak tampi kan ngei. Kei zong kaa lawm.